жарбағымда бұл болып сайран әндер өте көп, таңдау қиын болды, бірақ та менің жаныма жақын ол Ескендір Хасангалиевтің әндері. Осы нақты әнді айтатын болсақ, «Аңсағаным» деген ән ол менің көңіл күйіме жақын ән. Сондықтан соны таңдады. Әрине, осындай бұрынғы әндерді тыңдағанда біз балалық шағымызды еске аламыз. Онымен бірге менің анам осы әнді жақсы көреді, сондықтан мен осы әнді таңдадым.